Muy buenas tardes. Un saludo muy especial a mis Mwiriwe neza ntasho zisanzwe ku mukwiza butumwa Migere Biramudyaza Marine hariya muri Monterrey Volole Mexique hamwe n'abakozi b'Imana bose bene data bashiki bacu bakoraniye hariya ndetse n'abihuje natwe biciye kuri satellite Amazonas na satellite ya Eutelsat 8 mu bihugu bitandukanye ese kandi namwe mwo abafisi bikorana uyu munsi ku wa 6:31 zo kwa mbere mwo no mwaka wa 2026 urashobora gufata ivyicaro byanyu. Ejo twariko turabona ingene Imana mu nteguro yayo iri kirashitsa ibintu byose bavugishwa bavuze kandi twarabonye kitya canditswe cyo muri Ezekiel igice ca 37 aho atwereka ugufatana kwa ziya nkoni zibiri, nkoni ya Yuda iyo n'imiryango yo mu manuko, umuryango wa Yuda n'umuryango wa Benyamini ni ibiri, kandi iyo yahawe Robowamu umwana wa Salomo n'imiryango 10 yo mu buraruko ariyo yahawe umusuku wa Salomo ari wari Yerobowamu. Kandi twarabonye ko izo nkoni zibiri mwa kino gihe cyanyuma twisunze ubuvugishwa bwa Bibiliya twarabonye ko zizoba ziri mu maboko y'umuvugishwa umwana w'umuntu mu kuza kwiwe. Kandi murabe mu butumwa bwitwa inkoni zibiri za Isirayeli mu kuboko k'umwana w'umuntu bwavuzwe 48 z'ukumunani 2016 muri Calle Puerto Rico. Aharatubwira ngo Urupapuro rwa 16 muri kino gitabo haravuga 33 kabandanye mu gice nyine ca 24 muri Matayo haravuga ngo kandi ko byari biri mu misi ya Nowa niko bizoba mukuza ko umwana w'umuntu no kuvuga azoba ari gihe gisa neza n'igihe ca Nowa, igihe c'imbere y'umwuzure bwari bwageze ku iherezo ubwami bw'imbere y'umwuzure kandi bwari bugiye guhonywa rero n'umwuzure w'amazi, amazi yo hejuru n'amazi yo hasi. Imbizi z'amazi zari kuyugurura nuko hakaza umwuzure wari kumara iminsi 40. Umunsi umwe gusa imvura iguye muri Puerto Rico amabarabara aruzura, hakabibazo byinshi ndetse no mu bindi bihugu byinshi. Byogenda gute haguye imvura y'iminsi 40? Isi yose yaruzuye ariko hakize abari bari mu bwato bari kumwe na Nowa. Haravuga ngo ntibagira ico bamenya kugeza aho umwuzure waziye ubatwara bose. Uko niko bizoba mu kuza k'umwana w'umuntu. Nikuvuga yuko hazoba umuntu ameze nka Nowa ku isi. Nikuvuga ngo umuntu ameze nka Nowa intumwa y'ikiringo hehe ku isi. Mwabonye ingene byose byoroshe, cyo gituma mwa kino gihe cyanyuma yavuze yuko n'abana bari kubitahura. Ariko mwibuke ko ivyo ari byaba bandi bafise umwihwezo nk'abavugishwa kugira ngo bashobore kubona umubiri nyama, babone n'igikorwa Imana yoba yiri kirakora mu gihe aho Imana yashizeho uwo muntu kugeza ubwo n'abana bashobora gutahura. Rero murabe kuvuga yuko hazoba umuntu ameze nka Nowa ku isi, azoba ariko aratangaza hishura ibihano by'Imana bigiye kuza ku isi. Ntazoba ari amazi ahubwo n'umuriro w'uruhunyanganda, umuriro w'ibirunga ndetse n'umuriro wose ushobora kwaduka, kuko mu bisagara byinshi abateka bakoresheje amatiyo ya gaze. Ndetse no muri Luka 17 no mu gice ca 41 haratubwira yuko bizoba nko misi ya Loti, no kuvuga igihe gisa neza n'igihe ca Aburahamu. Ariko byari birimwe ari we yari ari mu isezerano ry'Imana, niko bizoba no ku bahungu n'abakobwa b'Imana sogokuruzaho kwizera aho Sodomu na Gomora byacitse ku iherezo. Rero muri mu gihe ca Nowa twarabonye intumwa y'ikiringo, mu gihe ca Aburahamu ku iherezo rya Sodomu na Gomora naho nyene harabaye intumwa y'ikiringo. Mwa kino gihe ca nyuma naho ni nkuko nyene Sodomu na Gomora shushanya ubwami bw'abanyamahanga mu ntambuko y'ibirenge bivanze vyuma n'ibumba ko muri Daniel 2:30 kabandanya. No kuvuga yuko hazoba umwana wa Aburahamu Isaka azogira uwo mugisha ngaha ku isi hehe ngaha ku isi. Mwibuke ko Aburahamu kijya gihe yarose gusubizwa itoto, yasubijwe mu buyabaga we na Sara kugira ngo babyare umwana w'isezerano Isaka. Mwa kino gihe naho hariho umugisha ukomeye
cyane kumera ibanga wa Kristo hamwe n'umugisha ukomeye cyane ku bwoko bw'Eburayo byongeye igihe bazobona Kristo aje Mesiya aje kwishengero ryiwe bazovuga bati uyu niwe twari turindiriye we aje kubw'umubiri wiwe bibanga wabizera hanyuma azokora n'ubwoko bw'Eburayo uyu mugisha w'inkoni zibiri hamwe n'intahe zibiri niwo Yakobo na Yohana buri gihe bama bariko bararondera kuko bari babibonye mwiyerekwa ryo ku musozi wo guhindurirwa ko muri Matayo 17:1 kugeza kwa 13 aho umwana w'umuntu yagaragaye yahawe ubwiza ari kumwe na Mose ku ruhande rumwe na Eliya ku rundi ruhande kuko ubwo nibwo bukozi bw'abamarayika b'umwana w'umuntu abamarayika bisarura mu gihe ca nyuma cyo gituma tubona mu gice ca 20 kugeza ku 25 muri Matayo yuko baje nyuma yo kubona ku musozi wo guhindurirwa ko Mose na Eliya umwe muri ruhande rwa Yesu baje Yakobo na Yohana bari kumwe na nyina wabo kugira ngo bagire ico basabye Kristo. Kristo arababwira ngo Yesu arababwira ngo mushakike nabo baramubwira bati mu bwami bwawe umwe wese mwaba bana banje azokwicare mu ruhande rwa umwe muri buri ruhande nikuvuga mu by'ukuri bo barabwiye mama wabo bati raba uyu mugisha uri ngaha mama ndakwinginze vugana nawe kugira ngo Imana duhe umugisha kuko aho twabonye ikintu giteyego mu cy'ubwiza turashaka ibyo bibanza nyina wabo nabo mwimvire na mbega ninde muvyeyi atokwipfuriza umugisha abana biwe cyane umugisha nk'uyu rero murabe wewe yaciye agenda hari amusaba bukwi na bukwi no kuvuga ngo yadomye ko mwisengesho giwe mu bwami bwawe umwe mw'abana banje azokwicare muri buri ruhande umwe muri buri ruhande turashobora gusubisha cyanditswe kugira ngo murabe ingene we yabivuze ngaho yadomye ko no kuvuga ngo iyo umuntu agiye gusaba umugisha w'Imana akaba agiye gusaba ikintu wewe utereza kudomako ntuzunguruke tereka ndabaha tene ko hari ikintu mbona hariya oya utereza kugenda wewe udoma kwako kaburungu ati ndashaka iki mwami ndipfuza iki ndashaka yuko wewe data wa mwijuru unshikirize ikintu umiki ikintu unyishurire isengesho murabe namwe namba risengesho rihuye n'integuro yayo kandi kaba izoritanga izobiguha buri gihe bikabihuye n'integuro yayo integuro y'Imana ariko igihe bidashoboka murabe yaravuze baravuze Yesu arababwira ngo murashobora kunywera ku gikombe nzonwerako rero aho yaciye ababaza yabajije abana no kuvuga abo ico cifuzo cari kuza ko ico mama yari karabasabira ntiyareka babibwira mama wabo mbega wibaza yuko bo bashobora kunywera ku gikombe je ndiko nanwerako oya kuko ivyo bitereza kwishurwa n'umuntu agiye kuronka umugisha aho ntawo gatatu abamwe atereza kuba ari Imana hamwe n'uwo muntu Yesu arababwira ati mwashobora kunywera ku gikombe jewe ngira nywereko nabo bati turabishobora kuko uri kurarondera umugisha ntashobora kubona inzitizi ahubwo araba mete ihangiro n'umugisha ukwizera kwe kugama gushikamye yizeye ivyo vyasezeranijwe Kristo arababwira ati gikombe ngira nywereko murashobora kukinywerako ariko kwicara iburyo n'ibubamfu bya sijenda bitanga ahubwo nivyo babiteguriwe nico gituma buri muntu washobora kuvuga ati oya ndashaka kumuvugishwa canke ndashaka kugira uwo mugisha murabe umugisha wo kuba umuvugishwa wa buri gihe na buri kiringo ivyo byaratoranijwe uhereye kuva isi itarashigwaho ifatiro umuntu ashobora kuvuga ati oya ibi ntibishoboka canke ati ndashaka kumuba abaye atari uwo muntu azoba umuvugishwa kugira ngo akore iyo nteguro izomugendekera nabi ariko abaye ari iyo ntumwa nubwo abantu bogerageza kumugwanya kumwaka uburenganzira canke kumutera inkokora canke kumugoresha ubuzima bwiwe murabe integuro y'Imana irashitswa nubwo hari ingorane zimeze gute uwo muvugishwa hanganye nazo buri gihe hazamara uwo muvugishwa Imana ntizohindura igikoresho cayo canke ngo ihindure
uwo muntu kuko buri mugwi wose canke kubera ko umuntu avuze ati uwo ntanezera nk'intumwa yasezeranije ku iherezo ry'ibihe kugira ngo ishitse ico gikorwa oya Imana ntiza kugira ngo nezere umuntu n'umwe yo iza kugira ngo ishitse ijambo ryayo hamwe n'ivyo yasezeranye rero murabe we aravuga ngo mbega wateguriwe nde Eliya na Mose ukugaragara kw'imyera ibiri ari bari Mose na Eliya umwe muri buri ruhande rwa Yesu abane bamarayika canke intumwa zo mu bubasha bw'Imana mu bwami bwa Mesiya buzokwimikwa kubw'ivyo rero hazoba Eliya wa gatanu hazoba na Mose wa kabiri ariko turavuga nka Kristo nka Mose wa kabiri nuko rero azoba ari Mose wa gatatu uwo ni bazokwicara muri buri ruhande rw'umwami mu bwami bwiwe bwo kw'isi aho ni nk'uko biri mwiyerekwa ryo ku musozi wo guhindurirwako cyo gituma Yakobo na Yohana bihatira cyane kugira ubwo bukozi bwa Mose na Eliya cyo gituma Samariya igihe batashaka kwakira Yesu Yohana na Yakobo barabwiye umwami ati mwami urashaka yuko dusaba umuriro uva mu ijuru kugira ngo baturire mwemvire namwe Kristo arababwira ati mwebwe ntimuzi ico musaba kuvuga yuko bo ego bari babonye ikintu ubukozi bw'iburyo n'ibumoso mu bwami bwa Mesiya ubona umugisha ugenewe inkoni zibiri mu kuboko kw'Imana kandi iyo havuze ngo ukuboko kw'Imana ni Imana muri uwo mubiri w'inyama Imana yigaragaza mu mubiri w'inyama mu kugaragara ko umwana w'umuntu azaranye n'abamarayika biwe kandi aho haba Imana ibifise izo nkoni zibiri aho nihizobiri iri kirashitse bwo buvugishwa bwa Ezekiel igice ca 37 kandi mu yandi majambo reka twasubiremwo twasome kandi uwo n'umugisha ugenewe inkoni zibiri mu kuboko kw'Imana mu yandi majambo mu kuboko kugaragara kw'Imana umwana w'umuntu ku munsi wa nyuma urabona ni gute ivyo bishitswa nuko rero ivyo bishitswa kandi mu yandi majambo aho ni mu kuboko kugaragara kw'Imana kandi mu kugaragara kw'Imana rero ni muvugishwa mu ntumwa umwana w'umuntu ku munsi wa nyuma ari bamarayika bazanana nawe kugira ngo bahamagare begeranye batoranije b'Abaheburayo 144 by'Abaheburayo 12 bya buri muryango hariho umugisha kuri Isirayeli ari wo bazohabwa bahishurirwe vuba cyane uhishurwe vuba kandi hazohamagarwa batoranije mu bwoko bw'Aburayo nk'agahinyuza Eliya yakora hariya ku musozi Karumeli hazoba kandi gahinyuza nka kino gihe cya nyuma murabe mu bwoko bw'Aburayo bwaraciye mu ngorane nyinshi n'ibibazo byinshi kandi turana yuko birukanwe mu bihugu byinshi murabe ngaha mwo ubutumwa ku rupapuro rwa 11 mu butumwa bwitwa ngo kuza kwa kabiri k'umwami murabe ngaha haratubwira ngo haravuga ngo rero Yesu ariko aravuga ati nimwabona igiti cy'umusuko n'igitutuje rero abayuda barirukanwe mw'isi yose igitigiri kinini amamiliyoni amwe mu Budage muri Itali muri Leta Zunze Ubumwe no ku isi yose kandi Imana nk'uko yabikoze mu minsi ya mbere yakomanaje umutima wa Farawo iyo yarakomanaje umutima wa Musolini kubw'Abayuda baca bahindirwa hanze ya Itali yakomanaje umutima wa Hitler nabo baca bahindirwa hanze y'Ubudagi ikomanaje umutima wa Stalin nabo baca bahindirwa hanze y'Uburusiya rero buryo yandika ngo Itali Budagi Uburusiya mwe muri ko muraraba mu menyamakuru twebwe Leta Zunze Ubumwe turi neza turi kumwe n'Abarabu ahebu bafu yandika ngo USA hamwe n'Abarabu bene data icanditswe kiri ku ruhome Imana yaravuze ngo uwo ari we wese ahezagira Isirayeli azohezagirwa ubuvuma Isirayeli nawe azovumwa iburyo yandika ngo maja hejuru Isirayeli uwubahezagira arahezagirwa tubona ngo dutatu rero murabe ibiriko biraba kuri Leta Zunze Ubumwe bariko barirukana abanyaratine rero murabe namwe mwibuke ko iyi miryango 10
yari yarasanzaye canke yarasanzaye ku mumbe w'isi wose. Kandi murabe ingene mwa kino gihe ca nyuma aho vyongeye harashobora kuba hariko harashitswa ivyo vyabaye mu Butaliyano, mu Budage no mu Burusiya. Murabe muri Leta Zunze Ubumwe hariko haraba ibintu nk'ivyo, kandi ntituzi namba abantu bose bariko barirukanwa arabakomoka mu Bayuda. Ivyo tuzobiraba, ariko byose murabe biriko birashitswa mu kuri mwa kino gihe, byose bitegerezwa gushitswa bigashikirizwa mu kuri. Rero murabe we ngaha haravuga ngo rero bana kuvuga ngo rero ndafise ifoto mu rugo, kandi ndibaza yuko ariyo natiye byongeye yiswe n'abashakashatsi iminota 3 imbere yuko ashika mu gicugu hagati. Namba abashakashatsi baravuze ati saha yarazongurutse gushika ku minota 3 imbere yuko haba mu gicugu, ahibo bapfu yandika ngo iminota 3 kugira ngo ashike mu gicugu. Kandi ndizera yuko bobo bamaruye ivyo kugeza hafi ku munota 1 kugira ngo ashike mu gicugu hagati, igihe batora hydrogene canke oxygene atome. Nubwo bubasha bwose bukomakomeye bo bashobora kugenzura, byoshobora gutuma haba ugupfa ku bantu bose mu gihe cy'iminota 5 gusa. Bobo iri joro boshobora kudasiga umuntu n'umwe abayo ku mugabane wa Amerika ya ruguru mu minota 30 gusa, kandi byashizwe mu maboko y'isinzi ry'abatizera batwanka. Byongeye nyuma y'ivyo twaragize ubwato bwashizweho bwose bwarashizwe hirya no hino, bwo muri Siberia ku mpande no ku mpande, mu Bungiriya no mu bibanza bitandukanye, aho ubwato bwacu bwagiye bwikoreye ibintu mwene ivyo vy'ibisasu roho nyanganda. Ire murabe mbega ivyo byose byo biriko biraba bene data, birarenze kurusha uko mwovyibaza. Sodomu na Gomora bamenye bike iryo joro, bo bariko barabamwe mu isaha ya nyuma. Egiputa yamenye bike, marayika w'urupfu yari yahanuwe ko azoza yoza mw'iri joro. Rero murabe hariho reportage mw'inda misi basohoye aho bayise isaha y'urubanza rwa nyuma, kandi bo baravuga yuko ari igikoresho kugira ngo bavugana ingene agatikizo ko kw'isi kegereje. Yavuze yuko tekinoloji hamwe n'ibigwanisho vya nucleaire n'ibintu byose by'ihindagaruka ry'ibihe, yavuze yuko buri musegonda uharugwa. No kuvuga ngo biravuga yuko igihe kiriko kirahera, kandi bo baravyihutije cyane. Yavuze yuko ubu ari bavuga yuko iyo saha ifise amasegonda 86, no kuvuga ngo hasigaye amasegonda 86 kugira ngo habe agatikizo k'isi. Rero murabe aravuga ngaha bananya avuga ngo Egiputa yamenye bike kuri marayika w'urupfu yari yahanuwe yoza no mw'iri joro. Turiko turapimwa ku munzane, kandi dusangwa tudakwije, turi hafi y'igihe c'iherezo. Rero murabe ngene turiko turabona ibintu byose isi iriko iracamwo mu ntambara, impuha z'intambara, nyamugigima zo mu mazi ahantu hamwe hamwe. Murabe rurya rubura ruteye ubwoba ruriko ruraba muri Amerika ya ruguru. Byose ni intango y'ukuramukwa, kuvuga ko turi mu gihe aho Imana iri kirashitsa ivyo yavuze ko bizoba ku iherezo ry'ibihe. Rero murabe aha bananya avuga, ndasubiye mu butumwa inkoni zibiri za Isirayeli mu maboko y'umwana w'umuntu. Aha bananya avuga ngo hariho umugisha kuri Isirayeli, ari wo uzotanga uhishurwe vuba, kandi hazomagirwa batonije mu bwoko bw'Aburayo nk'akagahinyuza Eliya yakora hariya ku musozi Karumeli. Hazoba kandi agahinyuza mwa kino gihe ca nyuma. Nuko rero inkoni zibiri za Isirayeli, inkoni y'ubwami bwo mu buraruko ni y'inzu ya Yosefu mu kuboko kwa Efurayimu, inkoni ya Yuda nayo izo nkoni zose zoba ziri mu kuboko k'umuvugishwa. Mu yandi majambo
mu kuboko k'umwana w'umuntu, kandi iyo havuzwe umwana w'umuntu buri gihe aba ari umuvugishwa. Nuko rero hategerezwa kuba umuvugishwa ku isi kugira ngo ico canditswe gishitswe. Hashobora kuza umuntu, ubukozi, igikoresho Imana yakoresheje ngo aze ku isi kugira ngo ashitse ubwo buvugishwa. Ntibishobora kuba nk'uko, kuko Imana ikora buri gihe co kimwe uhereye mu ntango. Irajana intumwa ye igaca yagurutsa iyindi, nabwo buvugishwa iyo ntumwa yavuze, ubwo yavuze igatangaza, kandi akenshi byumvikana umengo niwe, nuko atabishikije, nuko itegerezwa kubishiswa mu yindi ntumwa. Abantu ntibashobora kuguma biyumvira bibaza ngo azogaruka uwo yagiye kugira ngo ashitse ivyo yavuze ko azokora. Ariko murabe namwe, umwe rudenda atahura ivyo ni watoranije urubuto rw'Imana. Ni ka karemangingo k'Imana kava ku Mana kazi uburyo ingene Imana ikora, kandi yamye ikora buri gihe buri gihe. Utemeze uko nashobora kubitahura, kuko karemangingo ntikavuye ku Mana, kavuye mu bundi buringanire, mu buringanire bw'umubi. Byoroshe cyane nk'uko. Rero bananyavuga ngo aho hazoba hari ukugaragara kw'Imana ku munsi wa nyuma, kandi aho harimwo inkoni zibiri mu kuboko k'umuvugishwa mu gufatana k'ubwami bwa Isirayeli hamwe n'ubwami y'Imana ku isi n'ubwami bw'Imana ku isi. Ubwo nibwo rutonde rwo kuza k'ubwami bw'Imana ku isi ku munsi wa nyuma. Byoroshye cyane nk'uko. Aho asozera avuga ngo byoroshye cyane nk'uko, kuko bizuba byoroshye cyane kugeza ubwo tutagavye. Niko Branham yavuze ku rupapuro rwa 17 mu gitabo cimatanijwe. Murabona yuko Imana yerekana ibintu mu buryo buciye bugufi, kandi ku rupapuro rw'amajana 465 kabandanya we aratubwira yuko tutagavye, tutaryamiye amajanja, bizoduca hejuru ntitubibone, kubw'uburyo ingene uburyo buciye bugufi Imana izo biriko irashitsa ukuza kwayo mwa kino gihe ca nyuma. Twariko turaraba izo nkoni zibiri, murabe namwe, mu kuboko k'umuvugishwa kugira ngo hafatane ubwami bwa Isirayeli. Inkoni zibiri mu kuboko kw'Imana mu gufatana k'ubwami bwa Isirayeli. Kuri jewe ryari ihirwe ridasanzwe ushobora kuyaga namwe muri kano kanya, kandi ejo tuzobonana mu gikorane c'ejo Imana niyabishaka. Imana iguhezagira mu kwiza butumwa Megere Bermuda zimarinde cyane, ndetse namwe mwese hariya muri Monterey n'abandi bazokumviriza hanyuma bakongera bagasoma iri jambo tuvuze mu kano kanya. Inkoni zibiri mu kuboko kw'Imana mu gufatana k'ubwami bwa Isirayeli. Imana ibahezagire kandi barinde mwese.